Anŭn pôl mơi Dega News, tah đĭ hăng tơlơi pơhing grăp hrơi mông kơ ană ƀôn sang plơi pla, ta ƀuh klă, ih thâo mơ̆n. Yua anŭn mĕt wa ah, kơ tơlơi anai mơi kiăng ruă ruê hăng tơlơi pơdah kơ tơlơi čar lŏn čar Việt Nam. Lơbih lu bruă mơ̆ng tơlơi hơdip, laih mơ̆ng tơlơi sĭ ngăn mla hăng lŏn čar tač rơngiao. Laih dơ̆ng hiư̆m pă čar tač rơngiao, ta đuaĭ mơ̆ng tơ ñu, hmâo ôh čar tač rơngiao kiăng tŭ jum tơ ñu, abih bang bruă arăng kiăng tơ ñu plih. Laih ngă hăng tơlơi gêh găl tơlơi phiăn kơ ƀôn gum djuai mơnuih. Yua anŭn mĕt wa, ta ƀuh lu mta ră anai Việt Nam hơnai anŭn arăng ƀuah, laih dơ̆ng arăng pul ƀôn sang kơ jơpô nač kơ abih bang bruă kơ ñu, hăng tơlơi ñu hơdip ƀu djơ̆ hăng tơlơi phiăn gêh găl ană mơnuih ôh. Yua anŭn ană ƀôn sang kơ ñu pô đuaĭ hyu čar adih, đuaĭ hyu čar anai, tui lu wơ̆t kơ ră, lu wơ̆t kơ pơdah, lu wơ̆t kơ pơthâo kơ tơlơi anai. Jing ană ƀôn sang ñu pô ƀu khĭn dah ôh lĕ ñu jing mơnuih Việt Nam. Yua hơget ñu ƀu khĭn lĕ ôh ñu mơnuih Việt Nam? Pơ tơdah ñu lĕ mơnuih Việt Nam, yua hơget ñu ƀu khĭn? Yua tơ anŭn yơh, jing ñu arăng lĕ mơnuih Việt Nam arăng đánh giá chung kơ abih bang. Mơnuih Việt Nam ƀu hmâo hiam ôh. Yua anŭn tơlơi ƀu hmâo hiam yua hơget ñu ngă, yua dah abih bang bruă soh tơlơi phiăn kơ ƀôn gum prŏng. Tăp năng anai khai mă đa tui kơ mơruai lu wơ̆t, đa khai mă Nhật Bản, Hàn Quốc, Triều Tiên, đa čar Myanmar, đa khai mă čar Thái ih đa, tŭ ƀu mĭn dih. Ta lĕ Việt Nam tam tăp năng arăng ƀu hiăp, tam ƀu hiăp ôh, tăp năng arăng mưč. Tăp năng plei kơnăm arăng ñu ƀing čar arăng, arăng kăn sĭ lĕ mơ̆. Yua hơget arăng hil mưč kơ arăng nač tơ ñu. Ka ƀu lĕ ôh kơnuk kơna. Arăng thâo kơ bruă ñu ngă. Ană ƀôn sang pô anŭn sĭ năm dram kơnăm. Laih dơ̆ng thâo mơ̆ kơ tơ ñu ƀlŏr. Yua anŭn arăng thâo mơnuih Việt Nam ƀu hmâo hiam ôh. Yua anŭn ră anai kơ tơlơi sĭ mlĕ, tơlơi abih bang hơnai ră ta ƀuh li lu pơmă hơnai. Ƀă anih Đông Nam Á anai. Ñu yua Phó Thủ tướng Lê Minh Khái nhấn mạnh đây là sự kiện buộc khởi đầu để kết nối các hoạt động ngoại giao Việt Nam. Yua anŭn kơ arăng rĭm mơnit mông kơ ñu pơdah hăng tơlơi ră ruai, ră ruai kơ tơlơi kiăng arăng tŭ jum hăng tơlơi ñu, hăng tơlơi hiam klă, tơlơi sĭ mlĕ. Yua dah tơlơi tŭ jum mă mơ̆ng tơlơi čŏk ngui hăng tơlơi hiam klă, laih lŏn čar anŭn sĭ đĭ piar yơh. Anŭn ta ƀuh Việt Nam ñu lĕ cải thiện, cải thiện mă mơ̆ng thun hơget ñu lĕ. Tui ñu lĕ hiư̆m pă ñu lĕ mă mơ̆ng 2002. Mă mơ̆ng 2003 dih. Truh ră anai 2022 laih, 2023 laih, đĭ piar mơ̆, cải thiện mơ̆, ƀu hmâo. Ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆. Lŏn či luč tui, mơnuih či rŭng răng prŏng. Plei pla či djai, đuaĭ hyu čar adih, đuaĭ hyu čar anai. Tui duah tơlơi hơdip. Ƀu djơ̆ sa črê đa ôh lu ƀing Yuan ñu hmâo mơ̆n. Yua anŭn mơi brơi ih hmư̆ kơ tơlơi prăk, kơ tơlơi sĭ mlĕ nao rai, kơ tơlơi anai, kơ čar tač rơngiao pơdah, mơi mă tơlơi pơhing, wơ̆t anai, hăng tơlơi thâo. Arăng pơdah kơ mơi đur đĭ, mthưr rơ̆ng. Cho chuyến tìm hiểu thực tế trong khu vực và giới thiệu về những chính sách của Việt Nam nhằm hỗ trợ phát triển và đầu tư vào các sản phẩm công nghệ cao, trong đó có ưu tiên hàng đầu là ngành công nghiệp bán dẫn, theo bản tin đăng trên website của Bộ Công Thương. Ông khẳng định chính sách phát triển mạnh khoa học. Ih ƀuh yơh, abih bang bruă hăng tơlơi Việt Nam kiăng đĭ piar hăng tơlơi chính sách. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn truh hăng tơlơi prăk sĭ mlĕ giao dịch rai kiăng đĭ piar. Yua anŭn hiư̆m pă kiăng đĭ piar, abih bang tơlơi anai. Hăng tơlơi abih bang tơ ñu kiăng hmâo sa pran. Laih mă bruă sa anăp, laih pơdah kơ ană khăp kơ ană ƀôn sang, sa tơlơi mơ̆. Anŭn lĕ tui lŏn čar Việt Nam. Ƀu hmâo tơlơi khăp kơ ană ƀôn sang, laih thâo kơ ƀơ̆ng ngăn kơ ñu pô, pô đôč. Ñu ih thâo lŏn čar Việt Nam hơnai, kơtưn kơ khua yơh, lăm sa čô mơnuih Việt Nam mă bruă hơnai lĕ čem 10 čô mơnuih. Anŭn sa čô ƀing ană ƀôn sang đôč anai čem ƀing kơnuk kơna ñu 10 čô prăk pơ mă. Ƀuh ƀing siết chặt. Anŭn hiư̆m pă. Mă lŏn, mă sang, mă dêh dâo ană plei pla đĭ yơh. Pơ ană plei pla ta hiư̆m pă phi ƀơ̆ng. Kơ rin ƀun tơnap laih. Kơ tloh blơi sa boh dêh. Hăng đa, ƀôdah 3 triệu, ƀôdah 2 triệu, ƀôdah 1 triệu. Anŭn yơh tai sản quý nhất kơ anŭn. Samơ̆ kơ đĭ tai lŏn nao mă bruă ƀă lê. Tăp năng nao pơ hma, tăp năng nao sat sô ia, čăt ia. Laih ñu mă mơ̆. Anŭn yơh ih lăng tài sản kơ ană ƀôn sang ta, ñu mĭn lĕ tài sản ană ƀôn sang ta, ană ƀôn sang ta lŏn yơh, ană tài sản ta anŭn. Laih dơ̆ng, dêh ta, tài sản ta yơh. Yuan ñu tài sản ñu phao, meh, prăk. Anŭn, lŏn. Yuan, samơ̆ Jrai ta hmâo tơ anŭn. Hơpŭ sang Jrai ih lăng yơh, nhà sàn tơlơi sang Jrai tơ anŭn. Hmâo mơ̆ 100 triệu, 50 triệu, 20 triệu ƀu hmâo lơi sang Jrai ta ih lăng wơ̆t. Yua tơ anŭn ñu lĕ abih bang hơnai tơpul mơnuih lŏn čar Việt Nam hăng tơlơi tơm tư̆ tơm đơr tơlơi đĭ piar tơlơi phi ƀơ̆ng. Tui hăng ñu ƀuăn ñu ngă sang 134. Hiư̆m pă. Ñu ngă anŭn ngă pơ anăn đôč mơ̆n wă. Yua anŭn tơlơi anai mơi brơi ih hmư̆ kơ tơlơi ruă ruê kơ tơlơi đĭ piar hăng tơlơi prăk kăk anai lĕ. Hăng truh hăng tơlơi giao dịch tơlơi dram gơnam. Laih dơ̆ng lu arăng kiăng čuh lum tơ ñu kiăng ñu thâo plih, kiăng djru kơ ană ƀôn sang. Ih krăp hmư̆. Học công nghệ, đổi mới sáng tạo và chuyển đổi số là động lực chính của tăng trưởng kinh tế Việt Nam trong giai đoạn 2021-2030. Giữa bối cảnh Yua anŭn arăng lĕ kơ ñu abih bang mă thŭn 2021, dua thŭn 2030 dih anăp anai kiăng Việt Nam hiư̆m pă ñu plih diễn biến rĭm hrơi anăm yơh kơ tơlơi kiăng đĭ piar tơlơi sĭ mơnia kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang. Anŭn ih hmư̆ dơ̆ng kơ mơi yơh lĕ biă dơ̆ng hăng tơlơi ñu pơdah bruă hăng tơlơi ƀu hiam klă kơ lŏn čar. Lĕ arăng ƀuah tơ ñu mă krư̆, mă čăm piêng ƀing rơkâo hăng tơlơi kơ găl. Laih dơ̆ng ƀing tui duah hăng tơlơi pơhing grăp hrơi, Yuan pia thông tin báo chí anai. Phạm Đoan Trang, lu mơnuih mơkăn dơ̆ng. Yuan ih krăp hmư̆. Cảnh đại dịch và cuộc chiến thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc đang diễn ra, nhu cầu về chất bán dẫn sản xuất trong nước của Mỹ đang tăng lên mạnh mẽ. Vì vậy, chính phủ Yua anŭn tơlơi anai tơlơi giao dịch tơlơi hàng hóa dram gơnam Trung Quốc hăng tơlơi Mỹ lĕ wơ̆t Việt Nam hăng anai hiư̆m pă ñu jing. Yua anŭn tơlơi ta ƀuh anai lĕ hăng tơlơi ñu mơdăp mơdar laih dơ̆ng truh hăng tơlơi gun tăk truh tơlơi prăk mơ̆n. Laih dơ̆ng hlâo či anai đĭ piar kơ yua mơ̆ng đồng đô la Mỹ ñu toàn diện tơlơi kông ngăn ñu đĭ laih dơ̆ng hăng tơlơi giao dịch hàng hóa lĕ lum tơm ta lĕ ƀu đồng đều ôh kơ tơlơi piar sĭ mơnia anai. Ƀu tơlơi tơm tư̆ tơm đơr ôh. Quyền của Tổng thống Biden đang dồn nhiều nỗ lực để tăng cường sản xuất chất bán dẫn trong nước, đồng thời rót hàng tỷ đô la vào ngành công nghiệp đang gặp khó khăn này và sử dụng tất cả các lựa chọn khả dĩ ở khu vực châu Á để hợp tác thực hiện kế hoạch cải thiện chuỗi sản xuất chất bán dẫn của Mỹ. Ƀu yơh. Yua anŭn sản xuất bán dẫn của Mỹ anŭn lĕ lu mơta đồng tiền đô la anŭn lĕ hăng tơlơi sĭ mơnia lu čar tơ châu Âu, laih dơ̆ng Đông Nam Á, hăng tơlơi sĭ mơnia tơlơi prăk anŭn lĕ rŭng răng, hăng tơlơi kiăng đĭ piar, laih dơ̆ng hăng dram gơnam ƀu đĭ ôh. Yua anŭn hăng anai lu ñu tŭ ép, ñu yua chiến thuật kiăng đĭ piar, laih dơ̆ng kơ mơnuih ƀôn sang kiăng tơlơi tơm tư̆. Yua anŭn, ră pơ̆n dơ̆ng. Ông Leffer được dẫn lời cho biết, Hiệp hội Công nghiệp Bán dẫn rất quan tâm đến việc xây dựng các trung tâm nghiên cứu phát triển, đào tạo nguồn nhân lực bán dẫn tại các quốc gia. Ông cũng đề nghị phía Việt Nam tham Yua anŭn ñu lĕ ta ƀuh abih bang bruă kiăng Việt Nam tham dự hăng tơlơi pui ƀơ̆ng, laih dơ̆ng hăng tơlơi tơm tư̆ tơm đơr, lĕ wơ̆t kơ tơlơi ñu ngă sat kơ mơnuih, nhà báo Phạm Đoan Trang. Lu tơlơi arăng čăm ƀuah kơ ñu, hăng tơlơi mơdah ñu lĕ ƀu hmâo ngă sat kơ mơnuih ƀôn sang, laih dơ̆ng hmâo mă krư̆ ƀing mơnuih tơpul rơkâo hăng tơlơi keh kial ôh. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă ta ƀuh mĕt wa, ană tring ƀôn sang. Anŭn tơlơi anai ñu tăp abih bang ñu mĭn ñu hơgăm. Tui mơ̆ng hlâo dih, samơ̆ ră anai ta ƀuh tơlơi anai ƀu hơgăm ôh. Kiăng ñu pơdăp, kiăng ta pơdah, kiăng ñu huĭ, anŭn kiăng ñu djai mơ̆n, abih bang bruă kiăng ñu prai kơ ñu pô, anŭn ih hmư̆ lăng rup ƀuh video kơ tơlơi ñu ngă mơnuih tơpul rơkâo hăng tơlơi keh kial ƀing phung Yuan kơ ñu pô. Vấn với Bộ Ngoại giao Mỹ để tìm hiểu thêm về ngân khoản đầu tư 500 triệu đô la mà chính phủ Mỹ đã thông qua nhằm phát triển nguồn nhân lực, xây dựng các trung tâm nghiên cứu, chuyển giao công nghệ trong lĩnh vực bán dẫn. Trong Anŭn tơlơi ƀăng yang tơlơi prăk đồng tiền đô la anŭn lĕ abih bang bruă hăng tơlơi yua ba tơbiă mơ̆ng ƀing ñu ƀu ngă bruă đồng đều. Laih dơ̆ng ƀu thâo djơ̆ gưt hăng tơlơi phiăn ôh, yua anŭn tơlơi sĭ bán dẫn anŭn lĕ hăng tơlơi kơ ană ƀôn sang, hăng mơnuih mŭt tơma, laih dơ̆ng hăng mơnuih tơlơi sĭ mơnia prŏng, kiăng hăng tơlơi mơdah kơ abih bang bruă. Yua anŭn ñu huĭ pơmă arăng pơdah kơ bruă kơ ñu, lĕ abih bang bruă ñu ƀĭt. Mĭ abih kơ tơlơi mơnuih tui duah hăng tơlơi keh kial. Anai krăp hmư̆ dơ̆ng tơlơi hiăp. 5 năm tới. Yua anŭn mĕt wa, ih ƀuh laih kơ tơlơi anai, ñu kiăng pơdah hăng tơlơi ră ruai, ñu yua anŭn, Thứ trưởng khẳng định Việt Nam sẵn sàng xem xét tích cực các trường hợp hợp tác của các nước, trong đó có Hoa Kỳ, trên tinh thần tôn trọng, ñu yua đối thoại về hợp tác bảo đảm tất cả quyền con người ñu lĕ. Anŭn ñu ƀlŏr kơ ñu. Laih dơ̆ng tơlơi ñu Quyền con người găt, quyền con người ñu lĕ ñu được bắt bớ, tù đày, đánh đập, nhục hình, laih dơ̆ng chiếm đoạt tài sản của người dân. Anŭn quyền tơ ñu đôč, ñu brơi quyền tơ ñu. Quyền ană ƀôn sang phŭn ƀu hmâo ôh. Yua anŭn mơi brơi tơ ih hmư̆ ñu mă tít laih thông tin čih tơ bà Phạm Đoan Trang anai lĕ. Lu mơnuih mơkăn dơ̆ng hăng tơlơi ñu ngă sat arăng tah ƀơi rup anai laih video ih hmư̆ kơ tơlơi pơhiăp. Nước, trong đó có Mỹ, trên tinh thần tôn trọng lẫn nhau, đối thoại và hợp tác, bảo đảm tất cả quyền con người cho tất cả mọi người, theo Thông tấn xã Việt Nam. Không rõ bà có đề cập. Yua anŭn ƀiă anai lĕ Bộ Ngoại giao, tơlơi pơtŭl bruă, kiăng pơdah hăng tơlơi kơmtư̆ mơdơr ƀiă Phạm Đoan Trang anai lĕ. Ñu pô ƀu hmâo tơlơi soh hăng tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ôh. Ñu kiăng mơla hăng tơlơi mơdah hăng tơlơi geh găl, kiăng đĭ pơyar kơ lŏn čar, laih dơ̆ng mơnuih ƀôn sang ƀôn hơgŭm, laih lu tơpul kiăng thâo khăp. Yua anŭn arăng tơ lên án, laih dơ̆ng wơ̆t pơ Mi, wơ̆t tơ Đông Nam Á, laih arăng pơdah kơ bruă kơ ñu ngă. Yua anŭn kiăng pơtlaih kơ ƀiă anai, tŭ krư̆ anai, tŭ pơ̆ng, ƀiă bà Phạm Đoan Trang anai. Cụ thể, việc yêu cầu trả tự do cho Phạm Đoan Trang hay không? Bà Trang, một nhà báo độc lập và một trong những gương mặt bất đồng. Yua anŭn ih hmư̆ laih kơ abih bang tơlơi mơi yơh lĕ, ih hmư̆ laih abih bang kơ bruă mơi pơdah hăng tơlơi Yuan arăng ƀuah lĕ ngă ñu. Anŭn ta krăp lăng abih bang asăp Dega News rơkâo tơ ih kĭ lĕ sơpai brơi, laih dơ̆ng hăng tơlơi mơdah brơi lu mơnuih mơkah mpha, ƀu mơnuih thâo dơ̆ng hăng tơlơi Dega News anai, mơdah tơlơi ruă ruê, hing brâo krăp hrơi. Mông anai hlâo mơi hlâo abih mông laih, mơi bơni ta ƀơi anih, ta ƀơi plơi mơhŏk mơak, pă anih lŏn čar Việt Nam, tơ ih hmâo dŏ hrŏm kơnuk kơna Yuan, hmâo hrơi Noel, kơ pap ñe hrơi Tết, kơ abih bang hăng tơlơi tơ ñu, ñu năng pral thŭn phang phrâo. Yua anŭn ruăt kơ mơi dŏ pơ čar Thái, lu ayŏng adơi met wa plơi pla dŏ anih čar tač rơngiao, hŏk mơak thŭn phang, giăm tơlơi ta plih thŭn phrâo laih. Tŏ mơni pơanăp hăng đĭ pơyar tui, tơlơi sĭ mơlia, tơlơi buih ƀơ̆ng, hăng tơlơi tơm tư̆ mơdơr. Bơni ta ƀă anih tơpul plơi.